Fires a three. Wala na uwaliga si number 25. Good for two. Jersey number 12. Jersey number 12. Pumasa sa gitna. Pass sa gilid. Jersey number 25. Nakuha ng foul. Kaya sa basket. Natin 8-4. In favor of Talent Uwato. Jersey number 12. Good for two. 15 to shoot. Jersey number 85. Pass sa ilalim. Jersey number 12. Nakuha mo ng foul. Kaya sa basket. 10 to shoot. Jersey number 2 ay die. Pumasa gitna. Sa akin na to. Good for two. Para kay jersey number 2. Ito ang bola kay jersey number 19. Good for two. Kings favor na. Tangina mo, pinagbadalan pa. Haba pa. Jersey number 12. 10 to shoot. Jersey number 12. Binadawang 2. Good pass sa ilalim. Good tayo. Ah! Putangin ng Tagalo. Grabe naman player to. Lumilipad. Good for two. Para kay jersey number 12. Jersey number 12. Napakabilis. Nakangiti. Nakangiti oh. Nakangiti oh. Kay jersey number 17. Pass sa ilalim. Ayan, nalilipad na. Good for two. Pass sa ilalim na kay jersey number 12. Good for two. Tom's World. Bang! Rosa. Jersey number 3. Rosa. Jersey number 3. Bola. Rosa. Same bola ang tawag ng ating Rosa. Wag ganun po. Katabi si Kyrie. Katabi si Kyrie. Jersey number 21. Good for two. Agi! Saraki! Gago ka. Jersey number. Boy, good. Jersey number 2. Natatagan naman yan si jersey number 2. Baba na. Nakuha. Wala pa rin makuha ni jersey number 12. Pasa ilalim. Nice! Good for two para kay jersey number 12. Jersey number 12. Pasa ilalim. Wow! Patis. Number 12. Libre-libre sa ilalim. Bumakaldag. In favor of Pontonia. Bumangga-bangga pa sa kay jersey number 21. Pasa na. Na kay jersey number 7. Alunggay! Ostrit, tabong ostrit! Ayan na, marami na yan, hindi mo na yan. Bang! Puro naman error. Pasok, gago! Kay jersey number 2. Easy lang. Number 95. Loader pero wala na kay jersey number 99. Good back para kay jersey. Streets, tabong streets. Jersey number 91. Dumidiskante para sa pamilya para sa ilalim. Ang ganda na nun. Layo kasi. Diyan! Asan? Lord. Ang ina mo, kala ko hindi pa maririnig eh. As game ba? Sino ngayon? Mainit yung puwet. Kakalat kasi. Oh. Wala na. Boots. Laban, no? Boots. Wala na. Yabang. Wala na.